Цас къаддӕр бӕлӕстӕ сагъд уа, уыйбӕрц сыл адӕм фылдӕр хъуамӕ хъуыды кӕной ӕмӕ сӕ хъахъхъӕной. Сӕ зӕрдӕтӕ сыл кӕмӕн риссынц, ахӕмтӕ дӕр разыны. Горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, фӕндӕгты алыварс бӕлӕстӕ кӕй цӕгъдынц, ууыл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ахӕм хъуыддаг хорз ӕмӕ раст нӕ кӕсы. Не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ базыдтой, чи ӕмӕ цӕмӕн калы бӕлӕстӕ, уый. Ӕрӕджы дӕр ма фӕндаджы дыууӕ фарсы раст рӕгътӕй лӕууыдысты рӕсугъд бӕлӕстӕ, фӕлӕ ӕрбайсӕфтысты. Ӕмӕ ныр кӕм задысты, уыцы фӕзуӕттӕ хур судзы. Бӕлӕстӕ кӕй акалдтой, уый специалисттӕ ӕмбарын кӕнынц афтӕ, зайӕгойтӕ хус кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ сын ӕркалынӕй тӕссаг уыд. Уый та фыдбылызтӕм расайдзӕн. Иу ныхасӕй ӕмбӕлгӕ специалисттӕ тыхсынц адӕмы ӕдасдзинадыл. Они малейший ветер, дождь, они падают, ветки падают, деревья падают, они угрожают безопасности движения транспорта. Это очень опасно. Калд ма ӕрцыдысты дзӕбӕх зайӕгойтӕ дӕр. Экологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бӕлӕстӕ цы туаггуыр дӕттынц, уый уӕлдӕф хъӕзныг кӕны. Бӕлӕстӕ ӕмбырд кӕнынц промышленнон куыстуӕттӕй ӕмӕ автотранспорт цы ӕвзӕр буаргъӕдтӕ уадзынц, уыдон. Ис ма иу ахъуыдиаг фиппаинаг, республикӕйы хӕхтӕ бирӕ ис ӕмӕ уӕлдӕфы зилдух куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ нӕ уадзынц. Кӕд ӕмӕ нӕ алфӕмблай цъӕхфӕлыстӕ ӕмӕ хъӕдтӕ бирӕ ис, уӕддӕр нормативон домӕнтӕм гӕсгӕ фаг не сты, нӕ сӕ ӕххӕст кӕнӕм. Иу адӕймаджы цас хъӕуы, уый нымайгӕ, республикӕйы фаг бӕлӕстӕ сагъд нӕй. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай тынгдӕр хъӕуы нӕ алфӕмблай цъӕхфӕлыстӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ хъахъхъӕнын. Уый тыххӕй бӕлӕсты цӕгъдын хорз нӕу, ӕвзӕрырдӕм фӕзыны ӕрдзы хъӕзныгдзинадыл дӕр. Сыгъдӕгдзинады домӕнтӕн дзуапдӕттӕг специалисттӕ зӕгъынц, ныртӕккӕ бӕлӕстӕм куыд зилынц, чъырӕй сӕ куыд цӕгъдынц ӕмӕ сӕ куыд акъуырынц, уый зайӕгойтыл хуыздӕрырдӕм фӕзыны. Кӕд ӕмӕ бӕлас сдзӕбӕх кӕнӕн нал ис, уӕд та специалисттӕ рахӕссынц уынаффӕ ног бӕлӕстӕ ныссадзын. На краткосрочную перспективу не Фӕндӕгты хӕдзарады комитет йӕ куыст аразы ахадгӕ куыд уа, афтӕ. Фыццаджыдӕр кусынц фӕндӕгты ӕдасдзинадыл. Сӕ сӕйраг хӕс у фӕндӕгты уӕлцъар ӕмбӕлгӕ домӕнтӕм гӕсгӕ сӕвӕрын. Тӕккӕ цалцӕг кӕнынц нӕ республикӕйы фондз фӕндаджы. Экологтӕ се ппӕтмӕ сидынц, ӕрдзмӕ хуыздӕр цӕст куыд дарой. Уӕвгӕ йӕ алчидӕр зоны. Бӕлас дӕсгай азты зайы, акалын та йӕ иу минутмӕ ис. Фӕндаггон службӕты кусджытӕ зӕгъынц, фӕндагмӕ фараст метрӕй хӕстӕгдӕр чи зайы, уыцы бӕлӕстӕ хъӕуы акалын. Фӕлӕ ацы фарстаимӕ иу цӕстӕнгас нӕй. Пелиты Сабина, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.